Jou, me oleme ikka veel siin Rootsimaal ja meil on üks auto veel. Ja selleks on Samuli Saarimaa, kuidas ma ütlen nüüd, see on Samuli Saarimaa auto, aga Henri Äänpää sõidab sellega ja selleks on Mercedes V212. Tegemist siis Mercedesega, E-klass. Tehasest tuli välja see 4-silindrise mootoriga, kus oli natukene hobujõudu. 4-silindri mootor oli diisel ka veel, ehk siis nüüd on sellel autol täiesti uus elu. Ja nagu me oleme siin varem ka teinud, siis ka seekord me läheme tahapoole, räägime mõned keeraasjad üle ja siis hakkame sildasi vaatama. Tule! Väljas siis kõik see body on tehtud Eestis Fiberwolfi poolt, ehk kui sul tundub, et sul on täpselt need stanged puudu, tõmba kõne Fiberwolfi, saad ka sellised asjad. Ühesõnaga Samuli lõikas siin koopad asjad maha, pani need suured väljad alla, viis selle auto Eestisse ja ütles, nüüd on vaja, et need oleks kõik kaetud. Ja siis Fiberwolf tegi siia stanged, tagatiivad, pagassid, uksed, kõik on plastik peale siis katuse. Katus on veel metall. Samul ütles, et see on äkki isegi alumiinium. Nüüd läheme taha, tõstame pagassi luugi ära ja vaatame, mis siis taksos pagassis vetakse. Mis siis Mersul pagassis on? Nagu ikka on meil siin korv. Korvi sees on paak. Paak on meil siis Pyrotect USA. Ja siin sees on meil siis Nuki CFC unit. Ja seal sees on siis vahepaak ja siis on ka see suur paak on ju. Ja minu suur paak on siin väljas. Ja siin on siis üks pump, etteandepump, mis läheb siis vahepaaki on meil VDO-ma ja 2 pumpa, mis lähevad mootorisse, on Hellcati pealt. Ehk siis ei ole mingisugune fancy, vaid täitsa tavaline mopari jupp. Nüüd kui siin edasi lähme, siin on radiator. Radiator on siukse asja pealt nagu Volvo FL6 ja see on veoauto. Ehk siin on veoauto radikas. Ja üks vägev feature veel. Samulile meeldib ikka kõiki neid input'e ja output'e kasutada, mis aju lubab. Ehk siin on ka tembisensor, mis siis ütleb, et mis on lõppkokkuvõttes selle veetemperatuur, mis mootorisse tagasi läheb. Nüüd lähme sillani. Tagasilt siis on Mersu enda oma, aga siin on siis pandud Winters ja ülekanne, ta ütles, neil on väga palju erinevaid. Praegu oli 4,3 äkki all. Ühesõnaga ülekandid, neil on väga palju, nendega nad mängivad ka palju. Poolteljed on VF-i omad, siis pidurid on meil Alconi omad, kettad on Brembo omad, väljed pidid olema custom, ehk siis ta tellis kohe suurema portsu neid custom velgi. Refid, nad sõidavad Valinoga, taga on neil 285 lai Valino ja ees on, ma vaatan laius üle, aga ees oli Toyot, äkki 245. Siis taga on veel, kuna see sild oli suht hea, siis taha ta ise tegi niisugune metall on nagu toomaks vist. Ma vaatan üle, aga see on ühesõnaga on niisugune tugev teras. Sellest tehti siis kõik need kaikad regulitavaks. Vedrustus on Feel, taga rohkem polegi. Me vaatame ette või? Natuke valetasin ka, selle raua nimi on Domex, no peaaegu. Ja siis 4.2 ülekanne, close enough. Nüüd kui me edasi läheme, siis Cardaan on custom made. Seal otsas on meil Samsonas RD90, RS90, ühesõnaga kõige uuem Samsonas, mis on 5-käiguline sequential. Sidur on meil Denatsi toodang, 200 mm, 2-kettaline. Ja nüüd? Ei ole veel kapotialune, meil on esisild ka veel ju. Ühesõnaga esisillaga oli siuke äge lugu, et Samuli kõik 3D skännis selle pilli, saatis Wisefabi, ütles, kuule, vaadake, mis teha annab. Ja siis Wisefabist tuli vastus, et telli F22 kitt ja pane külge. Ehk siis siin on F22 Wisefab, mis läks külge, poldid läbi ja kõik on nii nagu peab. Täiesti ulme. Aga siin on Bemmi Wisefab ees. Ja nüüd, mis on Mersul? Kas siin on OM606? Kas siin on M104? Ei, siin on 2JZ. Ja siin läheb võib-olla natuke kauem. Siin on väga palju asju tehtud. 2JZ GE, ehk siis samamoodi tehasest tuli see ilma turbota. Ja hakkame siis jälle alt otsast peale.
Esimene suurem asi, siin on samamoodi dry sump. Neil oli õlituse probleeme seal Iirimaal, seega nad läksid dry sumpi peal üle. Siis Ventwell on 3-4 stroker. Selle Ventwelli firma on meil ZRB. Vahepeal loen maha, sest infot on nii palju lihtsalt. Siis meil on siin Carillo kepsud ja Diamondi need kolvid, aga need on ka custom, ehk siis need on ümber tuunitud. Siin on veel näha üks Meckmann oli vist generaator. Küsisin, miks seda vahetada, sellepärast, et see on 260 amprit, ehk siis vooluga ikaldust ei tule. Kaanes on meil custom nukkvõllid, nende andmeid ei öeldud, sest see on see saladus. Seal on meil Superdeki vedrud ja siis lifterid. Ja gaas on ise porditud. Kui me läheme nüüd sinna jahedama poole peale, siis jahedama poole pealt leiame 12 pihustit. Ja need ei ole niimoodi järjestikku või et üks tuleb hiljem järgi, üks rida või üks on naili rida või ei. Kõik on korraga. 12 300 Boschi pihustit, KKD pihusti lätt, KKD sisselaskekolle ja seal otsas on 80 mm Boschi see trossel. Samamoodi on siin siis 6 nitro pihustit ja nitrot nad viskavad 100 heppa šotti ja see on siis turboläägi vähendamiseks, ehk siis kõrgel pöördel see ei tööta, aga et turbokiirus fuuliks, siis kasutab selle jaoks nitrot. Kõik need kinnitused on väga ägedad. Need on siis sellised kinnitused, et silikonlõdvikut sul vaja pole, aga see ikkagi liigub sükene äkki oli 15 kraadi, võib-olla rohkem ja kannatab rõhku megalt. Nüüd kuuler. Kuuler on samamoodi Samuli enda tehtud, kärg on Kärreti oma, väidetavalt 1200 midagi hobujõudu. Vannita tegi ise. Siin ennem oli ka see õhk-vesi interkuuler, aga neil oli natuke IAT-ga probleeme, ehk siis nüüd on täitsa vanakoolikas. Siin on meil 2 õliradikat. Üks on meil siis mootorõlile, teine on meil roolivõimule. Ja samamoodi nitrotoru läheb siit eest läbi. Nüüd siin kuuma poole peal. Siin on meil väga huvitava kujuga väljalaskekolle. Ja ta ütles ka, et need on siis primary torud on 350 milli ja secondary torud on 350 milli. Ehk siis need on 350 millimeetrit ja siis ta läheb üheks kokku 3-9 ja need on 350 millimeetrit. Ja miks? Põhjus selles, et see väljalaske nukk, mis siin on, see nõuab selliseid runnereid, ehk siis ta on kõik välja arvutanud, et asi töötaks ilusti. Siin on meil kõik, igal silindril on oma EGT andur. Lisaks on tal siis plokikana taga ja ees on jahutuse tembi andurid. Ta ütles, et suht tihti on niimoodi, et plokikaan tagant on 20 kraadi soojem kui eest. Samamoodi ta mõõdab jahutussärgi rõhku siis. Ehk siis sa näed suht ruttu ära juba, kui sul on mingi kaane tihend või midagi. Ehk siis kui muidu on see rõhk suke üks parr, siis kui sul on mingi leke sinna veesärki, siis see läheb täiega ülesse. Wastegate on meil Turbosmardi 60 milli, blow-off on Turbosmardi oma, turbo on meil Precisioni oma. Nüüd kõik kindlasti tahavad neid numbrid ka teada, need on mul nüüd olemas, on ju. Kohe ütlen teile, 68-70 Gen 2. Saite aru, jah? Taga me käisime küll, aga ma ütlen ikka ära. V-pump oli seal ka elektrine, ei ole mingisugune Craig Davies või kes see laulja oli, on ju. Vaid on tavaline BMW Pierburgi pump. Siis, mis ma ees veel näen, on siin on stabikad, ehk siis ees ja taga, mõlemal ta sõidab stabikatega. Üks üliäge asi, mis mulle meeldib, on need motorspordi pistikud. Siin on küll rüüd veel pealt puudu, aga ühesõnaga, kui sul on vaja mootor ruttu maha saada mingil põhjusel, siis sa ei pea pihusti pistikuid lahti tegema, et sa keerad siit suure pistiku ära, tuld, kõik juhtmestik on lahti. Väga mõnus. Samamoodi tal on flex fuel sensor siin, aga seda ta ei kasuta siis nii-öelda etanoli taseme mõõtmises. Kogu aeg on sama etanol sees, aga ta kasutab seda kütsi tembi jaoks. Ja nüüd lähme tuppa, ma arvan. Nüüd hakkab nalja saama, sest see on sedaan kerega auto ja siin on see ukseauk maru väike. Ja siin on tantsupost ka. Ja küll ma hakkama saan. Päris hea on siin. Nii, paneme rooli ka.
hakkame otsast arutama siis. Esimene asi siin taga näeme nitroballoon. Samamoodi on seal taga meil siis tulekustutussüsteem. Turvapuur on Samuli enda tehtud, sõbraga olid teinud seda. Vähitis, et 8 tundi läks ainult aega. Ju siis läks. Siis meil on siin maas on meil Suvi Performance'i pedalbox, mis teeb selle pedalboksi huvitavaks, et siin on elektridrosseliga auto, ehk siis gaasipedaal on elektriline. Suvi Performance'i kässar. Minu ees on siin Ompi rool. Ja kui te vaatate, see rool on siukene nagu siin oleks 200. Ühesõnaga, see on siuke lapik rool. Ma ei tea, kuidas selleks sõita on. Ma ei hakka nende rasvaste kätega seda katsuma ka. Ma keeran selle seemisnaha võib-olla pekki. Siin on siis Samsonase shifter. Minu ees veel siis 10-tolline AIM display dash. Siis see on meil Maxeku oma. Samamoodi on AIM-i PDM-id ja ajuks on meil Maxeku Pro. Pro just sellepärast, et seal on väga palju input-output ja nagu ma ütlesin, Samulil meeldivad andurid, ehk siis kõik on ära kasutada ilusti. Iste on meil Sparko, vööd on Sabeldi omad. Armatuur nagu näha on olematu, because race car. Seest veel vaadates, siin on äge kate peale tehtud tunnelile. Ehk siis, aga see katte on eemaldatav, ehk kui on vaja ruttu kuskil kasti või töösilindri juurde saada, siis kate maha saad oma tööd ära teha. Kui üldist pilti vaadata, siis no väga äge ikka, eriti veel see toorik. Samul ütles ka, et on olnud tükk aega Mersumees, et tal on olnud need Cosworth Ford hästi palju, aga siis kuidagi on alati Mersude juurde tagasi sattunud ja alati on unistus olnud, et Mersuga võiks driftida ka. Ja no väga äge, väga tuus näeb välja, eriti see taankerega E-klass. Kõik on ilusti tehtud, kõik on oma koha peal, ehk siis no väga kiidan, väga äge auto. Alguses, kui tuli see jutuks, et ta seda E-klassi ehitab, siis ma kartsin, et see auto on räme laisk. Aga vaadates sõite, siis tundub, et kõik on ülitimm. Et ma arvan, sellega on väga lõbus lasta. Ja mulle öeldi, et ma võin siin Dashi peal mingid asju ka vahetada, aga mina ka ei tea, ma võin. Ühesõnaga, Dash näitab ka ikka väga palju asju. Keskel on käik. Siis on... Ma isegi ei tea, mis siin paljud asjad on. Brake pressure, clutch pressure. Ühesõnaga, nagu ma ütlesin, andurid meeldivad, andureid siin on. Ja ütlesin, ma saan midagi vahetada ka, aga... mingi siukene on ka veel. See näeb välja nagu mingi OE juba ja siin on tuled ja asjad ja... Nagu ma ütlesin, Zirba auto on 10-le väga lähedal. Ega see auto on samasse auku. Tuus. Üks asi on rääkimata ju. Auto kaal. Ilma juhit oli 1255. Siis jõud. Auto tegi 2 barri üle rõhuga, tegi 960 hobujõudu ja 1100 newtonit rattast. 1,5 barriga olid need numbrid 800 hobujõudu ja 960 newtonit. Ehk siis jõudu sel pillil on. Mis ootad ka 2Z, 3,4 liitrit. Suur Precisioni turbo, peab kuskilt, peab see jõud tulema. Ja ongi kõik selle autoga vist. Jällegi, Mihkel otsib mõned ägedad klipid. Ja järgmise korrani mõelge välja, keda veel näha ja proovime orgunnida. Tšau!